Mar ya kha ya uni u masi khian. Ka bei yong o em u ei kynbu ya o. Duk u tre u ei. Man la ka step, man la ka miet, la ki klang dut yong ki khon bo. Man se hap ban ai. Uni u masi wa dang chi bnai 13 sngi u ne. Tæ uni u tre la da chah yap u ei dut ya o man la ka step, man la ka miet. Tæ halor ni uni u masi da bot u ya uni u tre yong o, Kynrad u yong o. Kat chwa lai u, kat chwa khih u. Da bot ba uni masi u, heipor wa lai u cha thaw khih, lane cha kper, lane cha lom, lane cha luti. Uni masi da tymmen u kam, da tymmen u ya uni u tre yong o, da tymmen u kam ka bei ka yong o. Neibhah wa toh ka bei uni u masi, mar ya kha ya uni masi, em u ei kynbu ya o. Ka bei u em hi tangwa em ei kynbu u ya o. Tæ lada phi kwah u phi u yoo ya ka bei yong uni u masi, em hi ka pyn hapoh heini, hapoh trep heini. Tæ pait ya u video chakhmat dang yoh phi u yoo. Ya khih ka bei ka yong o, u em ei kynbu ka o, duk uni u tre u chah yap, u khleh da ki dut, u thied da ki dut. Man la ka sngi yow ei ya uni u masi, kam ong da duk u bru u kreh chitom hadooh katni ma, hap ong ya uni u masi kam u khon bo yong uni u ma tre masi, wa nong ei dut ya o. Tæ lada phi kwah phi u yoo ya ka bei yong uni u masi, u em jooh ei bu ya o tang chisien, tang ha uwi ka sngi. Heipor wa jan kani u khon cha ka bei yong ka le, cha ka bei yong o le, da tynrah, da daw ko ya uni u masi. Tæ lada phi kwah phi yoh u yoo ya uni u masi, la dooh myntu kani ka video, ya kyrpad ya phi sñiawbha subscribe bad pait hadooh ba kut kani video. Dang u join chooh ya kani ka video wa dang mih sa sien, dang u ring chooh o ya kini masi hadooh u heh u, u pait kammon jait i jinglong yong o hadooh katni, ye uni u tre u ei dut ya o man la ka sngi, step miet sngi. Ha ka chi sngi da ye u ei le sien chi sngi. Tæ kyrpad ya phi ki paralok, sñiawbha sngap ya kani ka video, sñiawbha pait ya kani ka video hadooh ba kut. Oh, kata ka rko khlem ei bu khon.